Hello everyone, welcome to my channel, Naija MGs TV. Please kindly subscribe to my channel and click on the notification bell. Like and share my videos. I talk about royal home, Nigerian celebrities and politics. Thank you very much as you subscribe to this channel. God will bless you. And let's go on to today's gist. Yes, so my people, una dey see am so, na Mercy Johnson be this. See, yes, our beautiful actress. So na so, you know say as I do video last time concerning Mercy Johnson and the mama wey come out from Cameroon, come dey claim say na she born Mercy Johnson. I see many people for social media as dem dey drop comment for comment section concerning the matter wey I talk. No be small thing o. As we just still dey talk that one finish, na im sister come outside dey cry, dey come outside dey cry say Mercy Johnson na im sister. Say people, e be like say dem no wan tell her say yes o, say Mercy Johnson na im sister. But she don see say she dey do things alike with Mercy Johnson. Like wetin Mercy Johnson dey do, she dey like do am. She dey like act, she dey like do everything. And she want make, abeg, make people help her share the videos so that Mercy Johnson go receive the video. As e be say Mercy Johnson now, na you know say ever since when e be say mama don come outside come talk say na im born Mercy Johnson, Mercy Johnson sef never even accept to that this thing, because based on say Mercy Johnson mama leave her ever since when she dey small, so she no grow up with them. Even now sef, I know say many people go dey talk say yes, so she don come again, come dey talk, she don come again, come dey talk, because I dey see the comment section as wetin una dey drop for there. No wahala. Na im make me come outside, come dey come bring another gist for una say this one, Mercy Johnson junior sister now don come outside dey talk say if una really see this babe, na photocopy of Mercy Johnson. Na Mercy, in short, if una see her, una go know say yes, this one na Mercy Johnson sister, really, she no really lie. I know say the thing dey pain for body o, when e be say your mama wey born you, e no be im take care of you, and yes, she dey alive, no be say she don kpai, say she dey alive. You come grow up to know say na another person na you dey call mama for years, for so long now, another person now come come outside, come talk say, ah, na me born you o, na me be your mama o. The thing no really dey easy for Mercy Johnson to accept. Na wetin me I talk for my video when I drop, when I dey talk say e no easy for her. Even if na you dey her shoe, e no go still easy for you to just accept say na this one na im be my mama. Person wey be say you don know ever since, wey be say na your mom, na im dey do things together. E no easy. Na im make I come drop this video still, make Mercy Johnson sef, make im sef dey see am. If the video fit reach Mercy Johnson, make Mercy Johnson see am say her sister dey plead. Her sister wey dey Cameroon, she dey plead say abeg, make Mercy Johnson come to her aid. Make Mercy Johnson come to her aid, make e come help her. You know say this your sister, she no dey among, no be your mom. So she herself na your junior sister. Be like say I no know as the whole thing take go, but na your junior sister. No matter how you come dey vex for your mama, make you abeg, make you help your junior sister. She dey really cry and she really need your help. She really want make you come to her aid, make you come help her. And she tell us say make we help her, make we share the videos so that e go fit reach Mercy Johnson domot, so that she go fit see am, make she come help her. I go play the video for here for una. As she take come outside, come cry, come dey cry say abeg o, make Mercy Johnson help her o, make e forgive her o. Im dey beg o, say im dey do things like Mercy Johnson. Everything wey Mercy Johnson dey do, na im dey do. Say truly, she knows people dey talk say Mercy Johnson no be his senior sister, but deeply in her heart, she know say Mercy Johnson na her senior sister. And so because of that one now, she dey plead o, say make Mercy Johnson come to her aid to Cameroon. Say she dey Cameroon. Say Mercy Johnson make e abeg, make e come to her aid, make e come help am comot for the life wey she dey so. So because she wan be like her. Wallahi, if una see this, I tell una, my people, if una see this girl, if una see this lady, yes, una go know say na Mercy Johnson sister, na im be this one. Una no need to do DNA test for this one sef. Even Mercy Johnson, if Mercy Johnson see herself, she no need to ask question too much, say whether this one na im sister abi no be her sister. She herself go know say yes o, say yes, say this one, this lady na her sister. I go play the video, una go see the video as she dey cry, dey beg, dey cry, dey beg. And many of una wey dey drop comment dey talk say whether Mercy Johnson suppose accept im mama. Just, it's not easy. No be say na just like that e go take accept am, my people. Make we dey talk the truth. Let's say the truth. E no dey easy. She dey very small when be say im mama leave her. Im mama leave her. So na another woman na im come take care of her. So e no dey easy for her. Even if say she be actress, una dey watch her video, una dey see how she dey emotional. She dey, is that one na film. E no easy at all, at all. E no easy. So now I go play the video, make una watch am. Make una watch the video. Hi everyone. I'm nothing free for Cameroon. Please, I'm begging on the general public to help me. Help me get to my elder sister. I'm here. I know Mercy Johnson is my elder sister, but nobody wants to tell me. I Na here she dey beg. Sister. I strongly believe that she's my elder sister. Na the sister be that. Into acting, liking everything she does, trying to do everything she does because I feel the blood. I feel everything in her in me too. Please, I'm begging on the general public to make this video go to my elder sister. Let her locate me. I need her in my life. Please. Please, Mercy Johnson. Please, if you see this video, get to me. So na Mercy Johnson junior sister. Una dey see am say dem resemble well well. Yes, so na so una thank you. Make una subscribe to my channel, Naija MGs TV. Thank you.